Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'd. Qala al-musannifu rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumi sunanul ghusli ay hadhihi sunanul ghusl. Kita masuk ke pasal tentang sunat-sunat mandi. Sunat-sunat mandi katsiratun, banyak. Minha, sebagian dari sunat mandi yang disebutkan di kitab ini ada 18. Nah, jadi apa arti sunnah? Sunnah itu artinya jalan. Jalan apa? Jalan nang di jalani Rasulullah, kalakuan yang digawi Rasulullah. Karena itu seorang aulia yang bernama Sayyidi Abul Mawahib Muhammad Syadzili dalam kitab Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar, beliau berdapat Rasulullah, lalu ditanya oleh beliau Rasulullah ditakuni oleh Sayyidi Muhammad Asy-Syadzili. Ujar beliau, ya Rasulullah, ma haqiqatul mutaba'ah? Apa sebujurnya mutaba'ah itu apa? Nah, kita sering menyebut mutaba'ah lawan Nabi, mengikut lawan Nabi. Nah, nangaran mutaba'ah itu nang kayak apa? Nang sebujur-bujur mutaba'ah. Nah, lalu Rasulullah menjawab, haqiqatul mutaba'ah ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Nang sebujur-bujur mutaba'ah itu adalah melihat lawan orang yang diikuti fi kulli syai', pada setiap sesuatu yang digawi oleh nang diikuti itu. Jadi kita melihat tuh bisa dengan mata kepala bagi orang yang sampai makamnya, bisa juga dengan mata hati. Kita menghadirkan orang yang kita ikuti dalam setiap gawian sidin. Jadi kita merasa ketika kita menggawi ini, kita melihat sidin yang menggawi kada kita. Apabila kawa langkah itu taruh kayak itu taruh kita. Akhirnya nih, apa nang terbuka, apa nang dilihat oleh si mata hati ini, nah akan dilihat juga oleh mata kepala. Karena mata hati ini melihat sudah nih lawan yang diikuti nih. Lalu cahaya dari mata hati ini kena menjalar ke mata, akhirnya mata pun akan melihat apa yang dilihat oleh si mata hati. Nah, jadi kita kada aneh kalau kita mengerti itu. Kita kada aneh ketika ada dalam manakib seorang wali, di antaranya Al-Habib Salih bin Muhsin Al-Hamid, yang haul setiap 2 minggu sesudah hari raya, hari Minggu kedua sesudah Idul Fitri,
haul di Tanggul sana. Habib Saleh Tanggul ujar orang. Nah, Habib Saleh Tanggul itu sidin rumah sidin buruk. Sementara murid-murid sidin diantaranya Adam Malik, wakil presiden kan. Bahkan artinya ketika Raja Saudi waktu itu anak sidin garing, operasi kada kawa, dokter angkat tangan. Akhirnya apa? Ketika Sayyid Alwi Al-Maliki, kuitan Sayyid Muhammad Al-Maliki nih dihabari itu, jadi Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki nang kayak ini tugasnya aja Habib Saleh Tanggul aja. Nah jadi kalau Habib Saleh Tanggul didatangkan dari Tanggul nih untuk mengobati daripada Pangeran Saudi. Nah akhirnya dengan sebab kedatangan Habib Saleh Tanggul, Pangeran Saudi nang dokter angkat tangan mau obati sembuh. Akhirnya Habib Saleh ini ditawari, saya kira akan berdiam di Saudi, hendak diulahkan istana, demaus ini. Kalau orang pernah ziarah ke Tanggul melihat sederhananya rumah Habib Saleh Tanggul tuh, sederhana. Hendak diulahkan bubuhan nang menteri, bahkan ada Malik kan, wakil presiden ada Malik tuh, hendak mau ulahkan dahakun saja. Napa sebabnya? Karena Jesidin, aku saben hari berjamaah sembahyang 5 waktu dengan Rasulullah di rumah nih tuh. Aku khawatir Jesidin kalau diganti rumahku nih kada lagi aku berjamaah lawan Nabi. Karena asik melihat bungasnya rumahku, baiknya rumahku. Ada ingat lagi lawan baginda Nabi. Khawatirnya Sidin toh. Nah, orang nangka itu kayak apa? Bisa mencapai nangka itu bukan dengan membalik telapak tangan, kada. Terlebih dahulu orang memusyahadahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan mata hati. Kayak kita wahai dulu mun hendak berusaha, ketika kita misalnya berwudu atau mandi, ketika contoh sembahyang aja dulu. Nah kayak sembahyang tadi kan contoh kayak apa Rasulullah mengangkat takbir. Nah jadi kita hati kita menggenang kayak ini Rasulullah mengangkat takbir, kayak ini Rasulullah mengandak tangan, kayak ini Rasulullah rukuk, kayak ini Rasulullah sujud, kayak ini Rasulullah bacaan, kayak ini Rasulullah artinya bakal lakuan. Dikenang Rasulullah dalam ingatan ini. Artinya nih ujar guru sekumpul juga, Rasulullah nang bagawi, Allah nang manggawiakan. Rasulullah nang berbuat, Allah nang memperbuatakan. Tetap kita kada lupa lawan Allah Ta'ala. Kada lupa lawan Allah Ta'ala. Artinya dengan kita menggenang Rasulullah, apakah kita terhijab lawan Allah? Kada. Apakah kita dengan menggenang Rasulullah kita terdinding lawan Allah? Kada. Malahan dengan perantara Rasulullah lebih nyaman kita sampainya ke Allah. Karena kada kita nang begawi, kada kita nang berjalan, Rasulullah nang berjalan, Allah nang menjalanakan. Kita ini kada apa-apanya ay lagi hilang ay kita sudah bagi orang nang kawa ke situ toh. Nah paling tidak kita perlahan ke arah situ. Jangan kita ini jalan di tempat mulai bahari-bahari kala sembahyang kayak itu aja, kelakuan kayak itu aja, ibadah kayak itu aja. Maka dikatakan kalau siapa hari ini sama dengan hari kemarin, maka itu orang yang rugi. Ujar Nabi kalau barang siapa hari ini sama lawan hari semalam, rugi kada ada peningkatan.
Bukan berarti disuruh ditingkatkan tuh misalnya hari ini sembahyang 2 rakaat, isuk harus 3 rakaat, 4 rakaat. Berarti bila isuk 4 rakaat berarti harus 6 rakaat lah isuknya. Hah? Misalnya hari ini sembahyang duha 2 rakaat saja, berarti isuk ini harus 4 rakaat lah. Misalnya hari ini 4 rakaat, isuk harus 6 rakaat lah. Bukan jumlah nang disuruh kita meningkatkan itu. Bukan kuantitas tapi kualitas nang disuruh ditingkatkan. Kalau dahulu kita sembahyang merasa kita nang sembahyang, dahulu kita beribadat merasa kita nang beribadat. Nah, berusaha kita bagagamatan hilangakan rasa-rasa itu, hilangakan rasa aku, hilangakan itu nang ditimbulkan berkat Rasulullah. Kita ini nang paling nyaman jadi guru sekumpul jalan itu aja sudah. Jalan di mana kita menjadikan Rasulullah sebagai wasilah kita, perantara kita. Malam yashkurin nas lam yashkurillah. Barang siapa kada bersyukur lawan manusia, kada sempurna lagi syukurnya lawan Allah. Amun kada dibilang, amun kada hendak diartiakan siapa kada bersyukur lawan manusia, kada sah lagi syukurnya lawan Allah. Kita ambil jalan tengah aja. Orang yang kada bersyukur lawan manusia, kada sempurna lagi syukurnya lawan Allah. Nah, manusia di sini apa? Nang paling utama kita syukuri adalah baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena berkat sidin samuaan ini, berkat sidin. Berkat sidin juga. Jadi kita belajar fikih nih. Belajar fikih. Fikih itu ya syariat. Syariatnya Rasulullah. Amun kita menggawi syariatnya Rasulullah, kita ingat ini gawian Rasulullah. Nah itu hakikatnya itu tuh. Amun kita menggawi syariat, tapi kita kada ingat di Rasulullahnya, nah belum lagi hakikat mutabaah tuh timbul. Nah ujar Nabi tadi, hakikatul mutabaah ru'yatul matbu' fi kulli syai'. Sabujur-bujur mutabaah, hakikat daripada mutabaah. Melihat. Nah melihat itu bisa dengan mata kepala bagi orang yang sampai. Namun kayak kita nyata kada sampai mas melihat dengan mata hati. Nang diikut pada setiap nang digawi sidin itu. Jadi mengaji itu jangan berdasarkan ke ilmu hakikat syariat, maka syariat tuh kulit hajajar, kulit itu nama ulah hakikat isi itu berharga. Syariat tuh kulit jar lah, mengaji kulit aja itu ya. Kulit itu nang maulah hakikat atau isi itu berharga bernilai, ya kada. Amun kada ada kulit nang kaya buah durian tuh kada ada kulit, bandak di lantai siapa hakun memakan. Amun kada bakulit buah di wadak tuh kada ada bakulit, bandak di lantai apalagi di tanah siapa nah hakun memakan. Siapa nah hakun memakan. Jadi kulit itu nama ulah berharga. Apalagi sebenarnya sehakikat lawan syariat tuh kada terpisah. Kada berpisah. Kita hanya aja nang kada mengerti, kada memahami, seakan-akan hakikat lawan syariat itu terpisah. Asy-syari'ah bila haqiqah atilah wal haqiqah bila syari'ah batilah.
Asy-syari'atu bila haqiqatin atilatun. Syariat tanpa hakikat atilah, kosong. Ibarat buah itu kada ada isinya. Timbay urang tiwadak atau durian kato-kato pinapuang belah urang kosong sakalinya timbay urang. Nah, tapi wal haqiqah bila syariah, hakikat tanpa syariat batilatun, batil. Batil, sasat. Hakikat aja. Bersyariat kada. Pandir ketuhanan aja. Pandir ketuhanan aja harat. Syariat makanya kada tahu sembahyang kada. Puasa kada. Karena itu kita diajari guru-guru kita mengamalkan nang doa ihdinas siratal mustaqim saban sujud terakhir ihdinas siratal mustaqim 7 kali. Nama ijazahkan tuh ada 2 nang waktu di Darussalam tuh kita dijazahkan. Pertama Ayahanda Guru Zarkasi Nasri, yang kedua Abah Guru Sekumpul. Sidin maijazahkan itu ihdinas siratal mustaqim dibaca 7 kali aja Sidin. Nah, kedua guru itu menyebut bila kita istiqamah mengamalkan itu akan diberi kasyaf. Kasyaf tuh jangan dipikir jangan dalam bayangan kita. Kasyaf itu melihat hati orang, melihat pikiran orang, apalagi melihat aurat orang. Orang berbaju pelihatan betilanjang. Itu istidrat, bisa istidrat itu lanjuran itu. Guru sekumpul Haji Sidin umur 12 tahun diberi Allah kasyaf nang kaya itu. Minta hilangakan Sidin, nang kada minta tuh Sidin. Diberi kasyaf nang kaya itu Sidin, nama orang nang betilanjang, orang nang berbaju pelihatan Sidin betilanjang. Nang dibalik dinding kalihatan Sidin. Akhirnya amun nang kaya itu, apalagi nang melihat hati orang, oh ini ada hasad, ada dengki, ada ujub, ada sombong, maginnya itu berbahaya. Apalagi nang melihat nang orang tuh nang kaya binatang. Ada orang kada berjumat, ada orang kada berjumat. Napa ikam kada turun lagi sembahyang Jumat? Aku aja bila tulak ke masjid kada ada lagi nang berbentuk manusianya, semuaan berbentuk binatang. Artinya kayak apa sih nang rakus kayak babi, nang sifat nang kayak binatang ini kayak apa sifat binatang. Akhirnya manusia nang untuk dalam penglihatannya itu bisa istidrat, itu lanjuran. Karena akhirnya menganggap orang tuh kada nang baiknya, seorang aja nang pembaiknya. Melihat orang tuh semuaan rusak, seorang aja nang kada. Maka bila nang kaya itu beranggapan nyata sudah terjerumus, nyata sasat sudah. Ya, di Hadramaut itu ada seorang Habib, ada Habib Segap. Jadi Habib ini Habib Musa Kadzim Assegap. Habib Musa Kadzim Assegap itu asal bakawan Habib Umar, tapi sekarang menjadi muridnya Habib Umar Sidin. Setiap pengajian Habib Umar Sidin hadir tempat belajar, asal bakawan saat waktu mengaji itu juga. Nah, Sidin itu undangan ke Malaysia, Brunei, Indonesia, sampai ke Amerika sudah undang juga ceramah. Hebat tuh. Jadi Habib Musa Kadzim Assegap tuh. Nah, jadi
sidin karena mengamalkan sunnah Nabi, kan Nabi itu nur cahaya tuh, dan setiap kita mengamalkan sunnah tuh bertambah cahaya-cahaya ini. Nah akhirnya ini bukan anjuran ini, begitu sidin mengamalkan sunnah Nabi, begitu kuat sidin mengamalkan sunnah Nabi, sehingga Allah mau uji sidin, mau uji, bukan melanjur, mau uji sidin, diberi Allah kasyaf, diberi Allah kasyaf, melihat sifat-sifat asli manusia nih. Jadi bila orang sifatnya kayak ini, kayak babi, bilang ini kayak warik, bilang kayak ini kayak anu. Nah, aja sidin takutan, kada lagi turun pada rumah sidin takutan kalau memandang orang nih kayak itu. Akhirnya sidin memandang orang tuh enak buruk, sidin nang baik. Akhirnya sidin takutan, kada keluar rumah sidin beberapa saat. Habib Umar nih melihat kada dia lihat, dipanggil Habib Umar, napa ikam ini bisa Habib Umar hilangakan itu nang kayak apa menghilangannya, gawin nang makroh aja Habib Umar. Ada nang haram, ada nang makroh. Nang makroh itu kan artinya apa? Nang makroh itu nang dibenci. Sekira hilang nih tuh kesucian hati nih. Jadi gawin nang makroh artinya secara hukum agama nih hukumnya makroh. Nang kayak apa? Disuruh Habib Umar memanjangkan sisingot. Jadi Habib Musa Kadzim Segap itu sisi panjang. Kalau sidin minum itu, paribasa minum kopi, minum susu, paribasanya di sisingot nih itu tuh ada lah bersisa dari minuman sidin. Kan sisingot itu kan sunnahnya ditatak kalau lah. Nah aman panjang tuh makroh dah. Jadi Habib Musa Kadzim ini sisingot panjang. Artinya sidin tagawin nang makroh. Nah imbah itu sidin di kada lagi nang kasyaf melihat nang orang sifat binatang ini binatang itu. Nah, jadi orang bagawi nang kayak itu atas perintah guru, napa nang apa-apa nang hendak ini konsultasi lawan guru, suruhan guru. Jadi kalau kita pertama kali melihat Habib Musa Kadzim tuh, kita mungkin ada tahu, ada mengerti. Napa Habib panjangnya sisingot? Nah, gitu. Jadi Habib Umar ini Masya Allah luar biasa sih Din. Jadi ada Syekh Muhammad Hariri di Yaman itu, di Beirut Yaman. Jadi si Muhammad Hariri ini ketika didiagnosa oleh dokter didiagnosa lawan apa ngarannya tuh ronsen. Si Muhammad Hariri kada di jantung, ada di jantung, ada di jantung sidin. Jadi dokter pian ini manusia kah robot kah? Pian ini manusia kah ada kah? Jadi apa aja sidin? Pian nih kada di jantung, di ronsen kada di jantung. Jadi si Muhammad Hariri, jantungku kutitipkan kepada kekasihku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kayak itu orang. Jadi si Muhammad Hariri ini kalau sidin berpakaian sidin tuh bilang saban malam berdebat Nabi. Malam, apalagi sidin bila berpakaian hijau, bersurban hijau, berbulang hijau ya sudah. Nah, tapi sidin waktu sidin katarim, ada melihat Rasulullah, bingung sidin, ada melihat Rasulullah. Nah, jadi akhirnya Syekh Hariri ini keluar dari tarim hanya berdapat Rasulullah. Jadi Syekh Hariri kan apa Rasulullah ulun beberapa hari tarim kada melihat pian. Jadi Syekh Muhammad Hariri ujar Rasulullah sekira ikam tahu cukup dengan memandang
Umar, ikam sama melihat aku. Karena gerak-gerik Habib Umar tuh semuaan ada sunnahnya. Nah, gerak-gerik jalan sidin, senyum sidin, minum sidin, makan sidin, semuaan sunnah Rasulullah. Karena Habib Umar nih sidin bergelar Al-Hafidh, apa? Hafal hadis 100.000. Amun kita kumpulakan Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abi Daud, Tirmidzi, Nasai, Ibnu Majah nang kutubus sittah tuh ada sampai 100.000. Kalau Bukhari itu paling-paling 7.000-an 8.000-an. Nah, dikumpulkan kada sampai 50.000 nang kutubus sittah tuh. Berarti ini dari talaki daripada guru ke guru, guru ke guru, guru ke guru. Nah, jadi Habib Umar tuh sidin hafal 100.000 hadis. Kalau 100.000 hadis itu Al-Hafidh gelarnya. Al-Hafidh. Kalau hujjah itu 300.000 hadis hafal. Nah, hujjah. Nah, kita tahu sering kita sebut Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Nah, hujjah. Imam Ghazali itu hujjah begelar tuh. Imam Ghazali itu sidin bila nang sidin mati banyak di Ihya itu karangan sidin tuh bila ada hadis nang kada sampai ilmunya nih, kada sampai makamnya nih. Oh, ini hadisnya dhaif, ini kada, karena di kitab Sahih Bukhari Muslim kada ada hadisnya, nyata aja kada ada. Sangkaan hadis cuma seorang menguasai kitab itu aja. Ini itu aja kah hadis Nabi? Apalagi nang tuh ada di nang Wahabi di TV Raja tuh mengatakan Imam Ghazali itu kada menguasai ilmu hadis. Buktinya di kitab Ihya sekarang sidin banyak hadis nang dhaif, banyak hadis nang palsu. Seorang ilmu seapa menilai Imam Ghazali? Apalagi Imam Ghazali itu dikatakan sidin ragu-ragu aja hadis nih, bujurkah hadis Rasulullah kadakah? Sidin betakun lawan Nabi langsung, sidin. Jangankan Imam Ghazali, sehiasin Padang aja kayak itu sampai ke makam situ. Said Akil Munawar mantan Menteri Agama, sidin mantan Menteri Agama kita tuh. Sidin ada ragu-ragu waktu menyusun skripsi apa, sidin hadis nih ragu-ragu, sidin sahih kada, bujur kada hadis Nabi. Betakunin sensiasin. Karena hadir ulama-ulama nang artinya nang ulama zahir, muhaddis zahir nih mengatakan hadis palsu, ini kada bujur hadis. Akhirnya saya diberitakan saya Yasin, wahai Syekh, ini hadis bujurlah hadis Nabi. Ujar Syekh Yasin, isuk jawabannya. Jadi malamnya itu tuh Syekh Yasin berdapat Rasulullah dahulu, batakon Rasulullah dahulu, bujur kada hadis pian. Bujur ya Nabi esok hari. Begitu Said Akil Munawar batakon, ujar Nabi bujur tuh hadis sedikit. Nah, apalagi ulama-ulama bahari. Semacam Syekh Abdul Qadir, semacam Imam Ghazali bergelar hujjah itu saja. Nah, amun Al-Hakim tinggi lagi makam, tinggi lagi nih tuh tingkatannya. Hakim itu man ahata bikulli sunnah illal qalil. Hakim itu orang yang meliputi hafal seluruh hadis kecuali sedikit. Imam Ahmad bin Hanbal aja kada bergelar Al-Hakim lagi pada hafal 2 juta hadis. Imam Ahmad bin Hanbal hafal 2 juta hadis aja. Nah, kita nang belajar nang cuma kitab hadis tarjamah pulang. Lalu menyalahkan ulama-ulama bahari, menyalahkan
ulama-ulama nang hafal puluhan ribu, ratusan ribu, jutaan hadis. Seorang ikutan apa terjemah aja, bejujum baca. Lalu ini hukumnya kadada di anu, ini hukumnya ini kadada di anu, kadada. Siapa ilmu seorang? Nah, jadi kayak Habib Umar bin Hafiz itu nang al-Hafiz nang ada sampai sekarang nih. Nah, sidin tuh 100.000 hadis hafal sidin. Jadi gerak-gerak sidin. Gerak-gerik sidin semuaan sunnah. Bagi orang yang pernah melihat sidin, melihat waktu Habib Umar tuh kadada nang sia-sia. Semuaan ibadah. Semuaan ibadah. Itu bagi nang melihat, bagi nang berkumpul. Nah, kayak kita nih paling tidak mencintai barang non orang-orang yang dicintai Allah Ta'ala. Almar'u ma'aman ahabba. Seseorang bersama nang dia cinta. Nah, ini nah sunnah-sunnah mandi di sini disebut 18. Amun orang kau memandangi gawian Nabi, paling tidaknya ingat lawan Nabi 18 kali dalam mandinya. Kada asal kubuy wara. Kada asal kubuy itu. Sunnah tuh ini menunjukkan kebenaran Islam nih. Semuaan diatur. Ada sunnahnya. Ini hikmahnya kenapa Rasulullah itu dari kalangan manusia. Rasulullah makan. Padahal Rasulullah tuh kada perlu makan. Sebenarnya Nabi itu Allah yang beri makan nih. Rasulullah minum. Padahal Rasulullah seandainya sidin kada hendak minum, Allah yang memberikan kekuatan seperti orang yang minum. Rasulullah bisa sakit, Rasulullah bisa guring. Sekira apa? Sekira kita mengetahui kayak apa guring nang diridai Allah. Kayak apa sikap kita ketika sakit nang diridai Allah. Kayak apa makan kita nang diridai Allah. Nang ujar Tuhan kan, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Bila kita kawa mutabaah lawan Nabi, yuhibbukumullah, Allah cinta, wa yaghfir lakum dzunubakum, Allah ampuni dosa-dosa kita. Ini nah masalah mandi nih aja nah. Kita kawa mempraktikkan yang 18 nih sebahagian aja hanyar kawa kita 18 macam nih kita gawi misalnya kada kawa kada 18-nya sebuting kah, 2 buting kah, 3 buting kah. Untung kita karena apa? Karena kita dicintai Allah dan diampuni dosa-dosa kita. Dan ujar Sayyidi Habib Umar bin Hafidh, setiap kali kita mengamalkan satu sunnah, maka kita akan tambah dekat dengan Rasulullah. Setiap kali kita mengamalkan satu sunnah, dan satu sunnah itu mengandung nur, karena Rasulullah itu adalah nur. Kita amalkan, maka bertambah nur, bertambah cahaya di diri kita, bertambah cahaya di hati kita, bertambah cahaya di zahir dan batin kita. Dan semakin kita mengamalkan sunnah Rasulullah, semakin kita mengamalkan sunnah Rasulullah, maka semakin terbuka peluang kesempatan kita untuk
badapat Rasulullah. Kada yakzah dahulu, kita manaman dalam mimpi barang dahulu. Pokoknya kita ini harus ditumbuhkan keinginan kuat hendak bermimpi lawan Rasulullah itu. Karena kalau kita hendak melihat Rasulullah, berarti Rasulullah pun hendak juga berdapat kita. Kalau kita rindu lawan Rasulullah, berarti Rasulullah pun rindu lawan kita. Malahan ujar ulama hakikat, kita kada kawa rindu lawan Rasulullah kecuali Rasulullah nang terlebih dahulu merindukan kita. Jadi periksa hati, adalah kita rindu lawan Nabi. Ada seorang jemaah majelis Rasulullah, muridnya Habib Munzir, datang kepada Habib Munzir. Habib Munzir ini muridnya Habib Umar. Habib Munzir ini sampai digelari, sampai ada seorang Habib Kasyaf menyebut anta Muhammad, ikam ni Muhammad. Habib Munzir kada, ana Munzir, ngarang ulun Munzir kada Muhammad. Sekalinya nang apa? Karena karancakan berdapat Rasulullah sehingga si Habib ini menyebut kada lagi Munzir Muhammad. Lawan Habib Munzir nih. Jadi ujar si jamaah nih, wahai Habib, ulun nih sudah tuhuk mengamalkan salawat siang 1000 malam 1000, tapi ulun belum pernah lagi bermimpi berdapat Rasulullah, belum pernah lagi melihat Rasulullah walau dalam mimpi. Minta doa Habib, ulun bila hendak guring menangis rindu hendak berdapat Rasulullah. Bila hendak guring menangis sambil berharap mudahan Rasulullah hakun manamui ulun dalam mimpi ulun. Jadi Habib Munzir ini ngan orang parak lawan Nabi. Daripada begitu paraknya lawan Nabi, Habib Munzir ini umur sidin aja Nabi nang manikasi. Jadi Nabi ikam ada sampai 40, Munzir ikam berkumpulan aku sudah. Nabi memberitahu sudah. Sampai nang hari hanya ikam Munzirai datang Nabi, ikam 2 hari lagi meninggal. Sampai artinya nang malam datang bulan Nabi, Nabi ikam isuk meninggal Munzirai. Apabila Rasulullah imba zuhur, padahal kan Nabi detil, Nabi madahi daripada dekatnya lawan Nabi itu. Munzir umur sekitar 32 sudah, Nabi sudah lawas-lawas memadahi ikam Munzirai kada sampai 40 ikam berkumpul aku sudah. Jadi akhirnya apa? Ketika berdapat Rasulullah sampai ya karena oleh Habib Munzir, wahai Rasulullah, ada di antara jemaah ulun nang rindu lawan pian, hendak berdapat pian, rancak menangis karena karirinduan lawan sampian. Lalu ujar Rasulullah, wahai Munzir, sampaikan salamku kepadanya, habarkan lawan inya bahwa aku pun rindu hendak berdapat inya bertamu lawan inya, manamu inya. Itu ujar Nabi, aku pun ya Nabi hendak benar berdapat inya, manamu inya. Tapi ya Nabi, aku belum dapat izin dari Allah untuk bertamu lawan inya. Aku belum dapat izin dari Allah untuk menemui inya. Jadi Nabi kada wani juga bila kada ada izin Allah.
Tapi habarakan ya Nabi lawan inya mundira. Setiap kali inya tuh menangis kehendakan berdapat aku. Setiap kali inya menangis karirinduan hendak melihat aku. Maka ujar Nabi, saat itu aku sedang ada dekat inya. Aku sedang berada di sampingnya. Jadi bila kita ini menangis kegenangan lawan Nabi, Nabi itu simparakan lawan kita. Nabi itu parak dekat lawan kita. Apalagi kita harus bersair misalnya. Kegenangan lawan Nabi sampai berinjing bulu awak nangis. Nabi ada toh. Kita nggak ada melihat. Jadi intinya apa? Bila kita rindu lawan Nabi, Nabi itu lebih merindukan kita. Cuma Nabi kada dapat izin dari Allah. Kenapa sampai sekarang kita belum juga bermimpi lawan Nabi? Karena Allah belum mengizinkan Nabi menemui kita. Ada tuh karena dosa kita. Karena dosa kita lawan kuitan kah? Dosa kita lawan orang kah? Dosa kita lawan diri kita seorang nang penyakit batin kita nang kita kada menyadari kah? Jadi harapan tuh ke Allah lagi. Mudah-mudahan Allah mengizinkan baginda Nabi menemui kita. Itu mudah-mudahan Allah mengizinkan Rasulullah mendapati kita. Tuh. Rasulullah hendakan menemui kita. Tuh. Adanya kita aja tuh nang. Pokoknya bila mencintai Nabi itu kadada cinta nang bertepuk sebelah tangan tuh kadada. Amun mencintai makhluk manusia ini ada nang cinta tuh bertepuk sebelah tangan. Orang kada hira-hiran lawan kita, orang kada tahu menahu lawan kita. Kita aja nang kehendakan. Tapi amun lawan Nabi pasti dijawab, pasti terbalas. Malahan sebelum kita cinta lawan Nabi, tadahulu Nabi mencintai kita. Sebelum kita rindu lawan Nabi, tadahulu Nabi rindu lawan kita. Wa syauqah ila ikhwani. Alangkah rindunya aku lawan dangsanakku ya Nabi. 1500 tahun dok Nabi bersuara nita. Jadi jawaban sahabat, awalasna ikhwana, bukankah kami saudara pian? Kami ini pangdasanak pian wahai Rasulullah. Ujar Nabi lah, bal antum ashabi, kalian adalah sahabatku. Lain dangsanaku nang kuganang kurinduakan. Napa lagi rindu amun berkumpul lawan Nabi itu? Mun hari-hari berdapat napa lagi rindu? Apa aku menggenang buah nikam paribasanya ujar Nabi amun hari-hari melihat hari-hari berkumpul. Nang kurinduakan duja Nabi orang-orang nang datang sesudah aku wafat. Mereka beriman kepadaku, mereka mengikuti sunnah-sunnahku dan mereka merinduakan aku. Seandainya ada diumumkan siapa hendak berdapat Nabi, bayar sekian, bayarinya. Siapa hendak berdapat Nabi, jual rumah, jualnya. Siapa hendak berdapat Nabi, seluruh harta habisakan. Nah itu orang-orang yang diganang benar oleh Nabi itu. Kita tanamakan diri kita ini, seandainya tuh kalau untuk berdapat Nabi apapun mesti kita korbankan, kita siap mengorbankan.
Kalau untuk Nabi, kita periksa hati kita nih, Ada kadang itu. Kalau untuk Nabi, seandainya harta kita, motor, rumah, duit, seandainya Nabi meminta, kita siap mengorbankan. Kita siap memberikan. Sebagaimana Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, beliau datang dengan seluruh hartanya untuk baginda Nabi. Paling tidak kita niat. Masalah benar kadanya niat itu Allah tahu aja. Bila bujur niat kita, maka kita mendapatkan pahala seakan-akan kita ini memberikan seluruh harta yang kita punya untuk baginda Nabi. Artinya seakan-akan kita ini hidup di zaman Nabi dan kita memberikan harta kita untuk baginda Nabi. Tapi sekali lagi itu Allah yang tahu kebenaran niat kita itu. Nah, kembali kepada mutabaah tadi. Mengikuti sunnah baginda Nabi itu akan mendekatkan kita kepada baginda Nabi. Semakin banyak sunnah yang kita gawi, semakin terbuka peluang kita untuk berkumpul lawan baginda Nabi. Nah, contohnya nih mandi ini nah. Kita ini tahu nih nang baanak bacucuk tahu juga kah nang 18 nang ini. Asal mandi aja, yalah. Artinya ingatakan nih gawian Nabi. Ingatakan gawian Nabi nang ini nah. Pertama sunnah mandi itu at-tasmiyatu, membaca bismillah. Amun sekadar bismillahirrahmanirrahim tapi kada ingat di nabinya, belum sempurna lagi mutabaahnya. Baca bismillah aja tapi kada ingat di nabinya, berarti belum melihat nabi ngarannya. Maka bila belum melihat Nabi, belum ingat lawan Nabi, berarti belum bujur lagi mutabaahnya. Dan maka ada dah hakikatul mutabaah ru'yatul matbu' fi kulli syai. Sabujur-bujur mutabaah, nang sabujurannya mutabaah, melihat nang diikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Waktu mandi nih. Waktu hendak mandi nih. Bismillahirrahmanirrahim. Nang kita ingat, akukah nang bacaan nang ini atau ini bacaan nang dibaca Nabi? Itu aja. Periksa diri. Bila nang diingat seorang, berarti kita kada sempurna mutabaah, masih mau umpati seorang ngarannya. At-tasmiyah sama semua napa-napa nang anak makan bismillah itu gawian Nabi juga, gawian Nabi. Cuma entah kitanya sempurna kada mutabaah kita. Amun kita bismillahirrahmanirrahim tapi nang diingat aku nang bacaan bismillah nih, nah kada sempurna lagi mutabaahnya. Amun diartikan kada sah mutabaahnya, terlalu karas pulang hukumnya, terlalu karas pulang. Artinya zahir barang ya, Allahumma inna nas'aluka mutaba'atan nabi qaulan wa fi'lan wa zahiran wa batina. Itu kan ada kalau doa-doa rancak kita didengar orang membaca itu. Jadi waktu baca bismillah nang diingat apa? Ini gawian Nabi. Ini bacaan nang dibaca Nabi ketika sidin hendak mandi. Nah, sempurna mutabaah. Ada lagi kita pandang seorang, bila kada pandang seorang hilang ujub. Kan ujub tu napa?
ta pandang saurang nang beibadat. Nah, nang kedua as-siwaku, bersiwak. Nah, jarang kita bersiwak nih. Nah, dua nang sabuting sudah kita tahu ada tegawe. Tahu deh nang sudah becucu ini adalah bersiwak mandi. Nah, mana sembahyang bersiwak. Maksudnya siwak tuh banyak berisi, jangan sebuting berisi siwak tuh. Solusin enggak? Apalagi dalam kitab itu disebutkan bahwa siwak itu karena sesuatu nang begitu dicintai oleh Allah, karena ini gawian Rasulullah. Nah, sehingga iblis ada menjadikan tim khusus untuk menghilangkan siwak. Memang ada tim khusus untuk menghilangkan siwak. Jadi kita jangan aneh kalau setumat hilang siwak, berpuluh-puluh siwak hilang aja. Karena memang ada tim yang dibentuk oleh iblis untuk menghilangkan siwak nang ini. Jadi banyaknya bisi siwak. Sagan diwisi andak, sagan namun kau sagan di mana? Sagan di sini ada, sagan di sini ada. Jangan sebuting. Murah siwaknya. Cara mengikuti siwak ada caranya dari Rasulullah. Kayak ini kalau Rasulullah, kayak ini nah. Ketika kita ini ingat ini kayak ini Rasulullah mengikuti siwak, berarti kita memandang Rasulullah tuh. Ingat lawan Rasulullah, melihat Rasulullah ini mata hati kita. Karena ini nang digawi Rasulullah. Kayak ini Rasulullah mandak siwak, mengikuti siwak. Ini ngaran melihat Rasulullah melihat Rasulullah dengan mata hati nih. Nah, tambah dekat lawan Rasulullah, terhubung dengan cahayanya Rasulullah, tambah tarang hati karena nang dilihat cahaya, terhubung lawan cahaya. Hanya waktu bersiwak mana? Kayak apa Rasulullah bersiwak? Ada nang asal nang ada. Tapi jarang aja bersiwak nih kita. Ya Allah, paling-paling bersiwak hendak sembahyang. Tapi syukur juga daripada parahnya sama sekali. Lawan siwak nih kadang nang hanya lalakian, ibu-ibu suruh juga bersiwak, kadang yang skinker aja dipikirkan. Oh ya Allah, siwak tuh nilai pahala ibadah berlipat ganda. Dua sunnahnya. Yang ketiga al-qiyamu badiri. Mandi itu badiri sunnah Rasulullah. Kalau berwudu berduduk sunnahnya. Kalau mandi badiri. Yang keempat istiqbalul qiblah, menghadap kiblat. Orang tuh katuju menghadap kiblat, lawan orang yang katuju membelangi kiblat pelain. Jadi ada dalam kitab Ta'limul Muta'allim itu ada ini berdua sama dari kampung nang sama tulak mengaji ke satu pondok pesantren lah. Jadi mengaji ke guru nang sama, kitabnya sama, gurunya sama, tahunnya sama, lulusnya sama baik-baik. Cuma nang saikung alim, nang saikung kada. Nang saikung manfaat ilmunya, nang saikung kada. Artinya nang saikung tuh nya kada kau bang dasar Allah manuakan hati orang tuh Sehingga kita ada perluan, ada orang misalnya ada orang pintar waktu pesantren, nang saikung ini kada pintar, tapi begitu tamat pada pesantren nang kada lebih pintar, nang ditimbulkan Allah Ta'ala manfaat ilmunya ke orang.
Ini Allah Ta'ala pang itu hak prerogatif Allah Ta'ala. Ternyata apa diselidiki orang, ternyata kenapa sebabnya nang timbul manfaat ilmunya tadi katuju mahadap kiblatnya mutalaah, katuju mahadap kiblat bilanya mutalaah misalnya mahadap kiblat. Ada nang saya kong mutalaah juga cuma masalah duduk pembarang anak mahadap kiblat kah nang apa kah. Jadi jangan diprimih masalah arah. Kalau waktu belajaran kiblat daripada murid tuh ya guru. Jadi mana diatur sama tang aku mau di kiblat aja. Lalu membelakangi guru salah ulang. Kemudian lagi yang keempat istiqbalul, yang kelima ghuslul kafain, membasuh dua telapak tangan. Membasuh dua telapak tangan. Sambil berniat waktu membasuh itu tuh artinya menggawi sunnah mandi. Ini masih belum lagi ke wajib mandi, belum. Nah, waktu membasuh telapak tangan ini niatakan menggawi sunnah Nabi. Artinya ini nang digawi Nabi ketika sidin hendak mandi. Ketika hendak mandi basuh telapak tangan. Yang keenam al-madmadhatu wal istinsyaqu, bakumur-kumur dan istinsyak. Bakumur-kumur dan istinsyak, memasukkan banyu ke hidung. Hanyar dipaus, kadang dihiut sampai ditaguk tuh ada. 6 sudah kita ingat lawan Nabi amun kawa. Nah, bakumur bistinsyak. Yang ketujuh ayyabula qablal ghusli in kana min khurujil mani. Ayyabula bahwa bakami seseorang qablal ghusli sebelum mandi, in kana jika adalah mandi itu min khurujil mani dari sebab keluar mani. Kenapa mati bakami dulu sebelum mandi? Bila sebab keluar mani, sebab janabah. Nah, ini takkan walaupun hukumnya sunat bakami, tapi ini penting nih. Lihat di bawah, liyakhruja agar keluar ma baqiya minal mani, sesuatu yang tersisa tertinggal daripada mani, al maujudi yang ada fi qasabati dzakari pada batang zakar. Saya kira kalau keluar mani itu kada habis. Jadi dikamihakan kalau ada sisa-sisa walaupun setitis. Karena itu fatal. Kenapa fatalnya? Nah, falau lam yabul, maka jikalau kada bakami seseorang langsung mandi aja, tsumma ightasala, kemudian dia mandi, faghusluhu sahihun, mandinya itu sah. Walakin tetapi, nah ini berbahayanya, lau bala fima ba'du, jikalau bakami dia pada sesuatu sesudahnya, imbah mandinya sah, tapi imbah dulunya bakami, wa kharaja ma'al bauli, keluar beserta kami itu al maniyu mani, al maujudu yang ada fi qasabati dzakari pada batang zakar, wajib alaihil ghuslu, wajib atas dia mandi marratan ukhra, kali yang lain wajib bahasa mandi. Nah, katakan nih hendak kawin-kawin gina. Jadi orang toh karena janabah keluar mani lah, kada bakaminya sebelum mandi langsung mandi aja kubu beresik ngaran lilip.
lilip banyu itu kan meliputi seluruh badannya, sah mandinya sah. Tapi mandinya asa sakit ari-ari aja, sakit ari-ari. Bakameh, imbas sudah mandi itu bakameh. Sekalinya napa ada setetes sisa mani nang sudah bercampur kami, wajib bahasa mandi. Karena itu kembalinya junub, karena kembalinya junub dengan keluar maninya tadi. Nah, jadi berbahaya nih tuh, jangan nggak primeh nih tuh. Bila anak mandi, kami hakan dulu, diisakan dulu. Yang kedelapan, izalatul qadari qablah, menghilangkan kotoran sebelum mandi. Apa-apa nah ada tuh dibersihi, dihilangkan. Apalagi ada sesuatu nang bisa menghalangi sampainya banyu ke tubuh. Nang kayak kuku ada sisa-sisa makanan di bawah kuku, ayo. Jadi hilangkan dulu. Jadi sebelum waktu janabah anak mandi itu kitipikah kalau dikhawatirkan sambil berniat menghilangkan janabah daripada area kuku. Hilangkan dulu. Amun nang nih kuku mahirang, apalagi menguning nih tuh ya apa? Lain kalau orang misalnya besar anunya sudah karena pekerja berat kayak orang misalnya pegawai di perumahan bahuma, lalu kuku sidin itu ada kau bersih lagi, ada aja kaulnya mengatakan apa nang di bawah kuku itu maafu, dimaafi. Mungkin kada kau dibersih lagi, lalu ada kotoran sisa-sisa makanan atau apa, akibatnya apa banyu itu kada sampai ke situ, kada lilip ngarannya banyu, tahalang oleh sisa makanan ada di bawah kuku itu. Lain kalau keringat, nah misalnya kita ada makan cuma ada sisa keringat, ada kotoran keringat yang membeku, lalu model yang jadi kotoran kayak hirang-hirang di bawah kuku itu ada kaulnya kalau timbul daripada keringat dari dalam diri itu dimaafi aja anunya nang di bawah kuku nang itu. Tapi kalau nang di bawah kuku itu datang dari luar seperti sisa makanan, apalagi lemak-lemak makanan misalnya, nah itu kada dimaafi. Kemudian al-wudu qablahu ba'dahu aw athna'ah, berwudu sebelum mandi atau sesudah mandi, au athna'ahu atau pertengahan mandi. Itu sunnah. Berwudu sebelum atau sesudah atau pertengahan mandi itu sunnah daripada mandi. Nah itu ada penjelasannya tentang berwudu itu kayak apa, itu panjang lebar tuh ada penjelasannya. Nah di sini gini dulu 9 dulu 18 nah disambatakannya, karena berwudu itu kita perlu penjelasan berwudu untuk mandi wajib itu kayak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Bagaimana kita pelajari dan kita ketahui dan kita yakini bahwa di antara nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita sesudah nikmat kita diadakan, lalu kita diberi Allah nikmat iman, nikmat Islam,
bahwa kita dipilih oleh Allah menjadi bagian daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi menjadi umat Rasulullah adalah nikmat yang agung, nikmat yang besar. Sampai-sampai Nabi Musa pernah memohon kepada Allah untuk dijadikan bagian daripada umat Rasulullah. Karena umat Rasulullah adalah umat pilihan. Dan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak mendapatkan keistimewaan daripada Allah. Umat Rasulullah banyak mendapatkan kelebihan dari Allah. Nang mana kelebihan-kelebihan itu, keistimewaan itu kada Allah berikan kepada umat selain daripada umatnya Rasulullah. Nah, kita sudah membicarakan ada 4, hanya termasuk nunggu semalam nangka 4 apa? Yusrus syariatil Muhammadiyah, kemudahan syariat Muhammad. Dan kita sudah membicarakan kayak apa mudahnya syariat umat Rasulullah, berbeda-beda dalam ketika keadaannya semacam ini, ada lagi aturan yang memudahkan kita. Dan semalam kita membicarakan di antara kemudahan syariat Nabi itu berbeda ketika keadaan dan ketika memandang tempat. Berbeda artinya apa? Syariat itu kada beku. Kada beku artinya harus nang kayak ini aja, walaupun kita sakit, walaupun kita dalam keadaan musafir, sembahyang itu mesti nang kayak itu aja. Kayak zuhur tetap 4 rakaat, asar tetap 4 rakaat, isya tetap 4 rakaat, dan tetap di waktu-waktu yang sudah ditentukan. Ternyata kada. Kemudahan syariat itu bisa berubah. Nang kayak contoh sembahyang bisa dikurangi rakaatnya, sembahyang bisa dimajukan, dimundurakan, dijamak. Ya kalau bisa asar ditarik ke waktu zuhur, jamak takdim. Zuhur bisa diundur ke waktu asar, jamak takhir. Maghrib bisa ditarik, diundur ke waktu isya, isya bisa ditarik ke waktu maghrib. Dan itu jamak itu boleh digawi bagi orang nang musafir, baik musafir panjang atau musafir pendek. Lah, jamak itu boleh digawi bagi orang nang musafir. Musafir panjang tuh seperti kita mulai Paringin ke Banjar. Nang musafir panjang itu nang lebih dari 80 kilo. Lebih 80 kilo. Nah, apalagi nang 90 kilo makin boleh benar sudah. Jadi artinya apa? Kita musafir dari Paringin ke Banjar, kita jamak sembahyang kita untuk memudahkan kita. Karena waktu musafir itu apalagi nang kita nang bulik hari ziarah-ziarah itu, pakaian kita nuna kadang-kadang kada takun lagi bisa nang karena najis, nyata rigat dahulu. Nah lalu dengan kita artinya kita jamak, ini kita nyaman asal lapang sudah aja, sudah sembahyang nang ini. Jadi ibarat anu tuh kita tak kurangi masalah pakaian nang ini nang indah akan sekira jangan karena najis, jangan rigat. Lawan kadang-kadang kita kalau sudah sampai tujuan awak lapar, untung kita sudah menggawi sembahyang, apalagi datang malam, untung kita di jalan sudah bisa waktu maghrib tadi datang ke rumah uyuh-uyuh
tapi sudah di jamaah kemudahan kalau tuh. Dan khusus untuk perjalanan panjang maka menjama itu boleh digabung dengan qashar. Qashar tuh memperpendek sembahyang asal 4 jadi 2, zuhur, asar, isya. Nah kalau musafir artinya pendek kayak paringin ke Berabai, paringin ke Amuntai, itu boleh menjamak, tapi jamak tamam, jamak nang sempurna. Zuhur tetap 4, asar tetap 4. Nah itu ada dalam kitab Sabilal tuh ada. Boleh tapi tetap 4, jangan dikasar. Misalnya dari Paringin ke Berabai, musafir sekitar 30 kilo aja tuh. Jadi kita boleh menjamak asar, zuhur lawan asar digabung nih. Karena kita waktu bilang keluarga, kadang-kadang kita waktu istirahat artinya tangalih juga. Jadi maindah akan baju, maindah akan pakaian nangin lauk, kita mungkin ada auran sibuk-sibuk juga. Jadi syariat diringankan itu, kita boleh menjamak itu. Boleh menjamak. Jadi boleh kaparingan nih sudah jam 5, setengah 6, untung sudah dijamak. Cakap belum sembahyang kayak apa awak? Coba rasakan bujur-bujur kemudahan syariat itu jelas. Nyamannya syariat baginda Nabi nang itu nah. Tapi dengan syarat lah kita masih dalam keadaan musafir sampai masuk waktu kedua. Kalau misalnya kita tulak ke Berabai musafir, hilang keluarga, musafir toh. Lalu kita menjamak zuhur asar. Nah kita harus sampai ke Paringin itu asar sudah masuk. Amun misalnya zuhur asar digawi sudah di Berabai, sekali sampai ke Paringin jam 3 belum lagi masuk asar, itu wajib basar. Karena syarat daripada kita menjamak itu kita dalam keadaan musafir sampai waktu kedua. Amun sudah artinya masuk waktu nang kedua, kita sudah mukim kada musafir lagi, wajib basa sembahyang asarnya itu. Jadi menjamak itu boleh musafir panjang, boleh musafir handal. Menjamak itu boleh juga dengan sebab garing. Dengan sebab garing. Jadi orang garing boleh menjamak sembahyang. Ulun waktu nang garing nang Tebang Ati ya garing semalam sawat nang beimpus kan, sawat nang dokter datang ke rumah gitu. Jadi sembahyang tuh kayak zuhur. Beniat tuh. Beniannya awak berduduk aja pusing, makan aja sasuap, lapah menaguk sasuap, ampih makan kan semalam itu tuh. Sawat nang beimpus itu makan kada kau lagi Nah jadi sembahyang tuh bila sembahyang tuh dicabut impus sekalian Aslinya satu aja bentuk kawah haji dicabut atau semalam itu tuh sama laman itu takkan malam, jadi kau besok kan tuh dicabut impus sudah sama laman aja pak. Nah jadi waktu nang garing semalam tuh zuhur berniat tuh sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar. Jadi zuhur tuh lu ada sembahyang tak? Nah ulun jalanin nih. Jadi zuhur itu ada sembahyang tuh karena sebenarnya menjamak akhir zuhur ke waktu asar. Nah jadi sampai asar nang kira-kira 5:30 atau peparak maghrib, nah hanyar dipaksakan wudu nang kayak apa aja pusing kepala tuh
paksakannya wudu. Caka untung kau masih ke wudu, caka tidak bertayamum. Jadi bertayamum cuma untung masih kawa wudu. Jadi peparak nang jam parak maghrib wudu. Jadi sembahyang tuh berubah ulun tuh. Ada kau duduk aja ada kawa. Dasar pusing bujur. Jadi sembahyang tuh berubah. Mahunjur kiblat. Nah batis ka mahunjur ke kiblat berubah. Ya. Jadi berniat sembahyang apa? Sembahyang zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat. Nah, kada lawas itu tuh azan maghrib. Jadi azan maghrib tuh sembahyang maghrib pulang 3 rakaat. Nah, waktu hendak salam maghrib itu atau hendak salam maghrib itu berniat sengaja aku menjama isya ke waktu maghrib karena Allah Ta'ala. Sengaja aku menjama isya ke waktu maghrib karena Allah Ta'ala. Nah, salam keluar daripada maghrib sudah. Niat takbir pulang. Aku sembahyang fardu isya 4 rakaat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Nah, jadi dalam satu kali kita berwudu, satu kali kita membersihi awak aja tuh kita kawa 4 waktu digawi. Zuhur asar jamak takhir, maghrib isya jamak takdim. Nah, di bagi nang urang nang manggaduh kuitan harus nyaman itu anunya nang kuitan nang kada kalau lagi berwudu amun ulun waktu itu masih kawa berwudu seorang walaupun anu kayak apa aja itu sembahyang berubah juga ada kau duduk juga waktu itu. Nah jadi kalau kita menggaduh kuitan kita mau udui nyaman aja. Jadi bila parak maghrib waktu zuhur atau pian beniat manunda zuhur ke waktu asar. Jadi beniat sih berarti jamak takhir itu sidin dah. Ada berdosa lagi sih den mau undur asar mau undur maghrib mau undur zuhur ke waktu asar. Nah karena paparak jam 5:30 atau apa awak sih dibersihi nang sih berbahagia misalnya nih nang ada kalau apa-apa sih den nih. Nah tapi sih masih ada kesadaran kan la tutrakus shalah mal aqlu tsabita kada boleh ditinggalkan sembahyang selama akal tuh ada. Nah jadi bersih awak sidin, bersih tempat sidin, ganti tikar sidin nang najis napa-napa tuh kan. Lalu hanya udui lawan pakai sampurutan burung nang pakai ambun itu nah udui sidin. Nah dengan satu kali udu nang itu tuh kawa digawi zuhur, asar, maghrib, isya. Nah, nyaman kalau tuh dengan adanya jamak nih lalu jadi mudah. Lawan kita namang gaduh nih kadalapah. Kita namang gaduh kadalapah karena sekali gawi aja. Bayangkan amun kada boleh menjamak setiap waktu zuhur misalnya bersihi sidin maka takkan kami ditikar ditilam napa-napa bersih juga itu tuh awak sidin kena asar ya pulang maghrib ya pulang isya ya pulang lah. Nah, jadi dengan kebolehan menjamak lalu jadi mudah syariat itu jadi inting dijalankan. Menjama dengan sebab hujan boleh juga. Tapi hari ini tuh kayak itu kalau orang daripada hendak berjamaah terus nih. Maka rumah jauh kada nang rapat wayah ini juga misalnya. Jadi waktu maghrib hujan sebelum maghrib hujan. Jadi amun tuntung maghrib bulikan kena orang lain karena menghadang isa landong. Jadi kena bila hujan ini kena orang atau taduh juga hujan tapi jalan becek, jalan dikit akhirnya orang keluar ke masjidan kada berjamaah lagi cegaran isya. Nah, lalu akhirnya apa? Dalam syariat kita dibolehkan menjamak itu karena sebab turun hujan. Jadi tuntung maghrib kan hendak salam sudah kita tahiyat hujan aja terus nih berniat seberataan artinya di hati sebelum salam tuh sengaja aku menjama isya waktu maghrib karena Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hanya berdirian pulang sembahyang isya. Nah, karena syaratnya waktu sembahyang kedua itu harus turun hujan, tetap ada hujan turun. Nah jadi tuntung salam isya nang itu tuh nang 4 rakaat nih nya tuh jamaah tamam nih tuh bubar
Mbah bubar tuh Isa tuh ada lagi bebule karena sudah be Isa berdahulu. Kalau sudah be Isa berdahulu. Nang penting berjamaah tetap terlaksana. Nah, itu dalam kitab-kitab fikih itu dasar dibolehkan menjama karena hujan. Bahkan boleh juga menjama itu karena kepentingan nang artinya hajat nang besar. Contoh misalnya kayak bepangantinan, contoh si pengantin ini nah waktunya betatai. Kan waktu zuhur itu biasanya kebanyakan orang bipleh. Waktu betatai itu kan amun artinya pengantinnya hilang apalagi si pengantin bebiniannya baudo lingkah anu make up nang kayak pantol nih tuh. Nah, jadi akhirnya bisa amok tukang rias nih tuh berapa make up orang habis. Nah, jadi dah kon laginya make up. Maka ini acara nang artinya nang anu kalau kan sejarah nih ada seorang kawin betatai nih. Nah, mun orang kada tahu, mun orang kada mengerti, kada mengaji ilmu, ada banyak. Ini mengkada aja kan, mengkada aja. Niatnya sudah salah, mengkada sembahyang. Itu orang mengkada itu berdosa. Mengkada itu berdosa. Dan dosanya itu biar inya digawinya, misalnya mengkada zuhur digawinya ke asar, biar nang seumur hidup inya menghabiskan menggawi zuhur manutupi nang keadaan itu kada tertutupi daripada genalnya dosa orang nama undur waktu sembahyang tuh kada ada niat berduhara lagi niat mengkada berdusan itu musiah mati haratan betatai masuk neraka niat sudah hendak meninggalkan sembahyang bang. Nah coba pun mengaji ilmu inya waktunya betatai itu masuk waktu zuhur niat pasang niat sengaja aku menunda zuhur ke waktu asar karena Allah Ta'ala. Nah kada berdosa lagi nya ada berdosa lagi pengantin nang itu tuh lelakiannya benit kayak itu juga biniannya benit kayak itu juga kada berdosa. Amun kada benit nang kayak itu kada benit menjama takhir berdosa. Dan orang yang kada sembahyang itu dilaknat. Bila dilaknat kayak pahandak pengantinan beberakat, kayak pahandak berkah, malahan laknat nang turun karena tagawi sesuatu nang dimurkai Allah yaitu meninggalkan sembahyang. Pengantinnya nang dihurungi itu nang sakinah, mawaddah, warahmah. Tapi kada sembahyang, kada warahmah lagi, walaknah. Laknat. Nah jadi itu berniat. Nah, ini tuntung betate jam 3 atau selesai sudah mandi artinya bersih awak, make up itu dihapus, disabuni muha saya kira sah banyu, saya kira sah wudu nih. Nah, tuntung jadi imam kalakiannya biniannya jadi makmum ya kalau nah tuntung sembahyangan berdoa Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina. Nah kabulam doa. Nah itu keistimewaan yang keempat yusrus syariatil Muhammadiyah. Banyak lagi kalau kita hendak membahas tentang begitu mudahnya syariat umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yu'afi ni'amahu yuqabil mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karimu adimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wassolihan wassalaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Husan berkat keutamaan dan segala kemuliaan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan para jamaah yang berkumpul di majelis taklim, zikir dan salawat riyadul muhibbin bermohon kepadamu
curahkanlah limpahan rahmat, nikmat dan keberkahan serta ridho-Mu ya Allah kepada guru kami Ustadz Ahmad Sobari dan juga keluarganya. Sehatkanlah badannya, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah ya Allah segala urusan-urusan beliau, baik urusan dunia maupun akhirat, dan kabulkanlah ya Allah segala hajat-hajatnya. Juga buat kami dan seluruh para jamaah majelis taklim, zikir dan selawat dari muhibbin. Ya Allah, dirimu lah yang kami tuju, rahmat-Mu lah yang kami selalu harapkan. Ampunkanlah ya Allah segala kesalahan dan dosa-dosa kami ya Allah. Jadikanlah kami hamba-Mu yang beriman dan bertakwa kepadamu. Ya Allah, kami berhajat kepadamu dan kami sangat bermohon pengkabulan dari segala apa yang kami mohonkan kepadamu. Ya Allah, berkat Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kami bermohon kepadamu ya Allah, terimalah segala doa-doa kami dan kabulkanlah segala hajat-hajat kami, baik dunia maupun akhirat. Kepada para santri, para muhibbin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya fardu ya watru ya samad ya sanad ya man ulai mustanad ya man lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, as'aluka Allahumma firli ummati Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma aslihu ummata Muhammadin, Allahumma jbur ummata Muhammadin, Allahumma afi ummata Muhammadin, Allahumma farijhan ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyayikhina wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa syurna bil iman wa adkilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wa bal khair wa bal barokat wa ban ni'mat wa bal rizki wa bal sihat wa bal salamat wa bal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa adzabil akhirah wasrif anna bihaqqi Qur'anil azim wan nabiyyikal karim syarat dunya wa syaral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya karim.